Hello guys. Nilhah pha, jan pha, avel in kimuto kit tauvin, kasei banga chun kei hi, kahina hi nahon nahe tauvin, ajeh chu eimite jong gati dinga chu Assam, Manipur, Nagaland kati poi na, Mizoram kati poi, kigom leu hen full state khat mu thei ahiuvin, hijongle Assam, Mizoram, Nagaland, Manipur tia hi kithe cheh jeh uva hi atam lou, state khat mu thei nailou ding tabanga i um vang uva hi, ga kiti jeng le nge, ga gaima da leu hen na, thil ahisa khat, aluisa, umsa khat ahi jeh in, Kukiland ti jeng ute, Kukiland lang, Manipur lang khu i vetna ahile, constituency ti chu, constituency khat na chu mi 40,000 aum jou a ahile, MLA anei jou ahin na. Hichu i vetna ahile chun MLA 10 aum a ahile chun ga hisap ma chu mi 40,000 alhin le MLA khat anei thei a ahile chun ijat ham khat i um ve tina ahitai na, Manipur lang, Lamka kahepoi, Kangpokpi, Moreh, Tengnoupal na kahepoi a. Hichu chu kaga mo sese hin na, sa iti seidam, athumakai tabanga chu, ngampel a video, live ti chu video Facebook live khel khu ga me a, live bol khel ngai pon na. Ajeh chu mi tamtah in ahin comment le le ding pa khu kagel ahipon, chi hi video sem a, WhatsApp a koi ding, Facebook langa upload ding, ei phone a jong koi ding, memorial tabanga, thilse hilouva, kitilkhouna lang joh ahilouva ahile, phachom dam ahilouva ahile na, kei dinga jong, ka duty bolna a free time kamu a, kamu a umchat vei sanga, video kabol a ta, thil kasei thei thei, WhatsApp Face kasei ta chula, YouTube ho chula, ipi ipi ham bol a, create bol ding na, gunchu tah a vlog bol ngai ahi jeh chun, vlog gabol le a gamtin bol ding jong chu kijou lou ding ahi jeh a chu, kabol thei pen, ka duty kichai phat le, mohseh a kaum sanga kati a, ka room a patna, kaumna a patna ken Facebook, WhatsApp hi kichem hen lang lunglut tah in na, lunglut tah in, sei thei thei, thilpha bol thei thei kibol hen tia kahung kichem a, free and fair kati jeng na, jang petna ngampel a, kahoimo e, kahoipoi jong kati poi e, kalim kamel Pathen in eisem banga ta hi ka phone theng tah in sei jeng lang, kei chu mi jang pet pet kahi in na, guys, mi jang mong mong, mi jang pet pet. Kon angaida ding, ngainom lou ding, thusei lou, thutah kasei jeng na. Chujongle, iti seidam, isei le, kisei pha kibangin, Manipur, Nagaland kahepoi, Mizoram kahepoi na, Assam kahepoi. Kakihetpi jouse hin, akamcheng a asei kajahdoh hi, kihoupi na nom e. Kihetpi na nom e na. Kakihetpi jouse hin, iti seidam ngaina khat, kihoupi nomna khat einom in, chong Pathen in, mihem khat eisem lona khat na hi, kakipana khat ahi na, mi hetthei khat kahi a, mi geldoh thei khat ahiloule mi kipasah thei, mi tohna thei khat kahi jong hi. Phalanga ken kakilah in, eidem eiseise chu mihem hijat lah a hi na umda dem, nati lou ong na, guys. Hia chu, amen a chu, eiho, ken, thingnoi gamnoi thu, nampi thu, ahiloule, Pastor Reverend houbung thu, sei u te kati poi na. Hia chu, keima hin, thingnoi thu, nam thu, Pastor Reverend houbung thu, sakho thu, sei ding kati lou ahi na. Keima in Facebook, WhatsApp a kona, keima life story ho them ahilouva ahile, keima a kona min aga hetdoh thei um am na, thilpha um jeng thei am ahiloule, kasopi ku kanaovin jong, ipi lunggel kanei jong koiman het ji lou hina, sopi u le nao kikah a hi lunggel kihetto lou tama tam hi. Hiche a chu, alhangpi a chu nahet u chula, social media khang hita a, social media khang ahi phat na, ipa neo toh jong ki friend a, ipu toh, ipa toh, itu toh, i u toh, i nao toh jong ki friend a, hita chu idei dei kiphong khom jeng ta. WhatsApp group hen lang, Facebook group hijongle, milen milal, MLA kahepoi, milen milal, thingnoi lamkai, hou lamkai jong, group ma jao soh kei a, Na, milen milal ho, nam lamkai ho, thingnoi lamkai ho, hou lamkai ho, jana lou hilou a, Facebook le WhatsApp min rule anei dungjuia chu, ajao jouse, member jouse chun, thuseina ding, message, comment bolna ding right anei banga chu na, eihon jong kijapi lou a, thu group ma ijao leu, hung kipost dungjuia chu comment ibol thei u ahi ti chu ngampi la kasei e na, hiche chu Facebook khang, WhatsApp khang, mi social media khang ahitah jeh a chu, alen alal MLA, thingnoi lamkai jong jao a, hijongle, jana lou hi a, koi lamkai jao jongle, thingnoi lamkai jao jongle, pastor jao jongle, group, Facebook group, WhatsApp group kiti ahi, ajao jouse hin, ilunggel u, isei thei u, comment ibol thei u ahi ti chu kahin sei e na, hiche chu social media khang ahitan na, gahet thei a, Manipur CM Chief Minister pa khun Facebook a page a thu ahin sei khu, nungah chapang hon jong comment abol chu, comment abol a aman jong reply abol chu. Ipi jeh em tile social media khang hita chu, CM khat ahi mana chu comment gabol ngam louna ding, thil khat lunggel gasei thei lou, gachatna ding thu umpoi na. Ajeh chu ahivanga chu nam thu, sakho thu, sei pou te, phong pou te, kinel pou te kati e na. Hia chu, WhatsApp group hen lang, Facebook group hijongle, nam lamkai, ahiloule, milen milal jong ajaovin, jao jongle, kapate jong ajaovin, ache dan khat chu, ka ute jong ajaovin, hijongle, member khat na kajao jeh a chu, jaokhom cheh kihi ahin mi jouse. Ilunggel, i comment thei u, isei thei, i post thei u na. Hiche chu, a WhatsApp le a Facebook in rule anei chu kahin sei ahi na. Chuchu hitan tin, kei chu mi jangpet kahi in na. Kichatna neilou, lungneo lou ti dam isei jongle, mel jong mel sing a min kalung alen in kei hi. Tot lou tah toh koma, kaneo laiya, kapa neo a kona hi, eina puidoh a, Jiribam gam a school eina kaidoh sah ahin na, thengtah in sei leng. Khatvei hi, ihung thah thei ding umlou, kamel cheh kati a, Dimapur a kona Jiribam kajon e kati le, Kolkata train a kana toudoh kha u, station hoilai khat a kana lhun ta. Kalungdong ta, mi kadoh le le le. Nang hoiya nache got ham hin ti le, kol khat in Silchar kajot ding kati le, Silchar che ding ahipoi, Kolkata lang che ding ahi, ati in tin, kei jong sum chu kalhun le 500 bou kanei dinga hisap kanei kit na. Ale, kava le le a le train sunga chu, eimi thinglhang mi dinga ginmo khat hi, tou kamu in kadoh a le, English ta Hindi ta ma kahou vang hin. Mal kahi in kati le, nang koi nahim ta, Kuki kahi e, asa hoiya nachen ham ta, Assam Karbi Anglong kati le, kei Diphu a um kahi ti tai na. Ale, hoiya nache got ham tia, Jiribam kajot ding, Silchar kajot ding kati le. Jiribam Silchar jon ding nang ipi dia Kolkata train a natou ham. Ikhol chen hi ding ham, nache kha lou ham tia. Kapa neo in khatvei hung thah in, hichu ihung thah thei kit ding um talou, chomkhat ka um sot ding a chu. Kahe nai e lampi kati a kahung le, brother, ta katou khel e kati in. Kei jong kalung neo, kalung neo lou, kalung neo na chu sum chu kalhom val a na, kasum po chu na, kasum chu kanei chu, ajeh chu Kolkata lang jon station khat na kona, kahung kile kit ding Dimapur lang ham Silchar, hoi lang ham khat na kona, kagale che kit ding chu sum in atou lou ding ham ti chu kalung neo ti ding ham ti pa le le bou chu hin na, kalung lang pang vang chu neo poi. Tijat vang chu kanei poi. Ahin Pathen a lampi gon jong hin tin, aman hitin ahin sei tai. Henga boi poi a. Che be ding hin station khat na khu nakum ding, town sunga navalut ding, lei aum a le lei a nagalkai ding, town kiti mong mong a navalut na, town a khu rickshaw ho nahol ding, rickshaw a kona chu Silchar che ding sumo, bus nahol a hicha chu Silchar namat na, Silchar a pat na Jiribam najot ding chu o tia. Henge kati tukal hetchen louvin. Platform jong phaten ven lang. Ajeh chu train tama hin Silchar che, Dimapur a pat na Lumding che ding, Silchar chan che ding, ahilou le, Guwahati lang chan che ding, ahilou a le Delhi, ahilou a le Kolkata, chi tama ahi train. Anang ji Silchar train a che ding pa Kolkata train a natou hita chu me atin. Hichan geiya chu. Thil jong kana to ahin na, ipi le chu chuti tan tin, live kabol ti dan chu, live ti dima ahi jeng in na, ka video camera on ka bol a, mo um sang a ta ka hung houlim ahi in, ka thil jouse, ka story, ka hina jong ka sei tan na, masa video in jong. Ta, aban aban a ka sei bang in, Facebook kichem khat, account kihong khat, ka Facebook profile ka lock ji chu ka hon a, dashboard na ka on ngal ngal ji a chu, Pa Janglen thusei hile, Facebook na kichem a lock, na profile na lock on na bol a, dashboard na on ngal ngal le, photo video na post ho hi. Reel video nangma tah photo, nangma tah reel video na sem a na bol a, ale na machal de ti a chu, en jong, ajou hilou, thutah jong hi a, ahivang a chomcha cha na, toh le tah koma chu reel video ti dam, reel video ti dam, thusim tabang a thil, a next, next a ban, a ban a kan sei de, o, jan seh le ka kiman a Pathen in damna eipeh na le na. Hichu kan sei hin tin, chen chu tante, thil khat ka thilto ka ga sei chu na, kum khat lai neo lai thu ahitai na. Chen chun nga tin, ahi chu tu dinmun a hi ga kiti le, ka loipa Thangneo, Jiribam gam a Tatbung vang kho, ka loi ngai tah. Class 3 a pat 7 chan classmate pi, Chennai gam a um sotpi pa, eidalhah chungchang thu jong ka sei tan, video in, chule khatvei Facebook le WhatsApp ka kichep ma, YouTube pi da ka kichep lou ham ti thu jong ka sei tan, chuchu ani na ahitai na video ka upload, athumna a chu, ipi tam mo, ka gamva hat thu ti da, keiho thusim ti dan ka china khat ka upload tan na. Video thum hi kan upload na ka het na tan, tua kan upload a li vei na hi di tan. Ahi chu, aban a, aban a, chomcha cha next a ka upload lou a, ale sao tah thu ka sei a, ale Facebook reel a hi sao tah ki upload thei lou hi na guys. Chia chu, tu dinmun a jong hi, upload ding hi, khat ni thum li, thu li sei ding na, story tabang, thusim ti dam, reel video a li upload ding ka nei nalai na, jan seh le next, next a chomcha cha kan upload ding. Ipi le tu jan a ding a, a point pen jong um lou lai ahi jeh in, a point pen khat chomcha hin sei ing kati o khat tu jan a ding in. Hoiche kan sei masat pen de ham. Hoiche le kho hi. Ipi le a last na pa in sei masang o. Kapa keiho kapa te thusim hin sei ing kati o, keiho kapa te thusim hi. Hin sei lang, keiho hi kapa te thusim, kapu te thusim kiti le, kapu, kapa te ucha, keipa na, kapenna keipa apa te chu kahet khel lou le, abei ho tailou a chu mi thum ahin, ahile, ana bei tauve na, amaho khang in kapu teu ti taute. Keipa te, kei kapa, apa teu chu ucha thum ahin, hiche acha te ho chu kapa neo te, kapa len te aum tai na. Ale, amaho cha chu chom chom hijongle ati dinga tu dinmun a keiho condition, kapa te a kanei hi, keiho insung, sung khat pi ang kailhah khat hi. Kapa Seingam ahin, kapa ahin, kapa Ngamgin ahin, kapa Samuel ahin, kapa Letgin ahin, ucha nga aum ve tu hin, aum uvin, ahinla, vangsetpi in, kapa Len in eina dalha tauvin, chule, thil khat kaga sei masat nom chu hile, kapu kapa te hin, Karbi Anglong Assam a hi, Haibung Vangkho kiti khat, kho khat nasat uvin, kapu kapa te chun, na, keipa apa te chun, a ucha uva, a ucha thum uva chu, kho khat nasat uva, Haibung ana sah uva, iti ti ham kum ijat ham na, chana chu, in 25 chan chu record. In 25 chan chu, kakho chu, in 25 chan chu kana chen doh e na. Doungel Singson, ga kahet khel lou va, ale kahet nalai e, neo chapang jong leng. Khongsai in ni in thum, Singson in khat in ni, Chongloi Hangsing in khat in ni, Haokip chu le keiho toh, in li in nga ahi tan na. Phung kikim soh kei, in 25 kakho Haibung a chu Karbi Anglong a chu kachen u hin, kapu ti di hiang, kapu te ucha thum chun, khu asatna Haibung asah uva, kapa te lah uva, kapu asat ho lah a, alen pen pa, achapa alen pen kapa Len hin apu u hi na khu hi. Apu in ahile phat khang ahung che in kapa Len hin, ama hi milep ahin, ngaman saman ahin, ahile dammo deisetna hin nei jing ta, hung dam thei tapon, ama hi operation kibol bol jeng, athi dinga kaginmo nau kum 3 kum 4 lang che ahitan, ahivanga thi jong thi lou kum 4 kum 5 um, ama adammo a, aveisetna pat na hi achate ni le thum in adalhah ahitai kiti le. Alen pen pa Pu Jaminthang ahung bei jin, abanin kum 1 kum 2 jouvin, nungah khat alen pen nu abei kit in, kum 1 kum 2 jouvin, numei khat abei kit in, abanin achaina in numei khat abei kit in na, mi li abei tauve kapa Len, kapu kapa te khosatna a, apupa kapa Len na, khopupa keiho kapa Len, kapa Seingam khopupa hi achate li abei tan. Chule keiho hi, apeng masapen pasal khat kahiuvin, aneo lai in abei tan, abanin, alha ani chu seida taute, abanin, numei khat kabei uvin, abanin numei khat kabei kit uve na, keiho insung jong mi thum kabei kit tauve. Ahile, kisei jeng hen lang ahile, hiche khu, dammo veiset, vangset jeh a, lunggel kana nei lai tah u chu ahile, KRA te hat lai khang lai jong ana hi in, hiche lai khang chu. Hiche lai tah a chu KRA te, Manipur KRA te, Assam a ahung ikhat lai tah u, ahung lal, ahung let lai tah u hijeh a chun, gal ahung sat lai tah u hijeh a chun. Kapa Len te ti dam, kapa te ti dam, kahet khel lou le, mo asei dan a kei koma eiseipeh dan uva bou ken kasei hin, athil chu asunggil thu chu ken kahe deh poi. Hijongle, kei het dan a chu. Kakho u, Karbi Anglong a kapu kapa in kho asat Haibung, kapa Len in kum 30 apu a, kapa Len toh, kapa toh, kapa noiya, kapa Ngamgin, keiho, kapa chao u thum hin kachenpi uvin kho hi. Kapa neo teni ni hi, ipi jeh a Jiribam lamkai a um ham iti le, keiho kapu teu thum chu aji teu hi phungso louva Lenthang ngen ana hi jeh kha jeh uva chu Jiribam langa hi kapu teu aji teu lamkai langa hi kapa neo teni hi anu teu na kapu ji te, kapu te chu thi ta aji teu damna lai um hiche kapu te in ho a chu, kapa Samuel pa hi kapu hi bei ta, kapa Samuel nu hi damna lai hiche chu, a upa ti ding hihen kapa Samuel nu hi kapa neo in abel a school kai a, kapa neo teni hi, aneo pen teni hi, Jiribam langa khosa a, kapu na, kei pa, apa noiya pa, ajinu koma hi, kapa Samuel in a hi, kapa neo hi khosa a school kai ahin na. Chuchu ahitan, hiche a chu Jiribam langa tamjo hi ama kikhosa ahin. Ale, kapa Len le kapa le anoiya pa bou hin Haibung hi kapu u hin, kaumpi u hin. Chule, ipi jeh a numei chang khat kanei uvin, numei hi kahou uvin keiho sung hin. Assam in jong khat le ni cheng in, Lamka in jong khat acheng in, chule Jiribam in khat acheng in, Jiribam ti chu Jiribam Tatbung a ho kani khat acheng in na, hiche a chu, kapa neo jong hin, a upa ti chu anu, kei pu anoiya pa, achapa, abel a school akai sot chu aum sot val jeh a chu, kani kithopi koma chu, insah kithopi koma hi Tatbung a hi, kani te insah kithopi a ta chu um lele a, um den den a, Tatbung a chu school oi a, kum sot tah ana pang a, Tatbung khangdong ijat ham khat hi ana puihoi a, hou lang hen lang, school lang hi jong la mo ana pu hi na, Tatbung a hi kapa te lah a neo pen pa hi, ga het thei dinga chomkhat lai a, Tatbung Vangkho hon YouTube a short movie ana tho uva, actor pa chu kapa te lah a neo pen hi ti jong chu kan sei ahin, chule Jiribam hon YouTube short movie atho uva, short film comedian abol uva, Pi Haokip kiti ham na, Pi Haokip kiti actor hina, Jiribam a ana kithang mama short movie ti da, short video, funny video ti da, totna video YouTube bol lah a haosapu a pang kapa, haosapu a pang pa chu keipa, kapa Samuel, kapa neo noiya na, kapa neo pen pa noiya chunga ti ding ahi jeng e, kapu, keipu noiya pa chapa ahi o. Chen chu keiho kapa te thusim ahin, chule khat kaga sei be nom chu, kapa Lian hi ahung bei tan, kakho hi kaveiset vangset jeh a chun ahung kihoutoh uvin, ahipoi, ngailu tin ikho, ipu ipa te khosah hijongle ngailu tin ngai jongleu hen, eiho ikichai uva kho aum chu phachom pon, hijeh chun bel thei thei bel taute, ot taute kakiti uvin, akiti uvin, kajah dan tobang le, athugil mong mong chu ken kahe deh poi na, keima hetdol thu bou kasei hin, kho chu koi chom jong hilou, Haokip numei Lunkhel, keiho sung Lunkhel Bangkai, keiho Lunkhel Bangkai chilhah kanite khutnin, Chongloi te khutnin kana pedoh tauvin, kikhut lhehna jong kana nei tauvin, hichea kapu kapa in kho ana satdoh Haibung kum 30 lang kana poh u, kakho chu kapa Lian in apoh, kapa le, kapa Lian le kapa Ngamgin in aumpi kho, kakho nei u chu mi kho, mi khutnin kana pedoh tauvin, kapa Lian in adalhah in, keiho sung mama Elgamhoi kiti hi ana bel tan, kapa komin ahungin, Lalboi, tukum nahung doh theilou, nakum kit beh le hin dalha tan, mi khutna ikoi tai, atin. Chuche kapa in, ipa jong chu mi luchang pha ahi, mi paolou hi vanga chu, apu apa ahiloule, u anao, acha anao kivuina khat ahi a, lhangai jeh ham, adalha jou poi, kum khat chu kaum bepi in na. Ahile kei jong hi chapang cha kahi vangin lunggel khat kanei in, ajeh chu keima lunggel tah a kageldoh jou thil hilou. Kapa neo te ho toh hin kakihou ji uvin, kani te ho toh hin kakihou mat uvin, Jiribam in kache in kahung kihou uvin, Lamka in kache in kahung kihou uvin, kani te ho toh jong, kagang te ho toh kahung kihou lhah nau chu hile, ikho u mi khutna ipeh uva, koi chom jong hilou, isopi, nite khut, gangte khutna ipeh doh hita jongle, mi khut mong mong a kipedoh ahitah jeh in ichen chen jong chu ahoi pon, ichen kit jongle vel chen kit thei in khatvei dingin eiho mong mong in dalha taute kana kiti uvin, chuphat in phat chomkhat jou hin, kapa Ngamgin hi ahung bei tan na, pasal ni anei in, numei khat anei in, ahin beisan tan, jaundice avei in, ajunna thisan athah doh in, Dimapur a konin damdoh jou lou talouvin ahin podoh tauvin, kapa Ngamgin ahung bei kit in ahile, chuphat na hin, ahile chomkhat jou hin kho chu kikhut lhetna na, kani loipa Chongloi te le keiho kapa Lian te, keiho kho, kakho chu Chongloi te khutnin kakikhut lhet tauvin na, amaho kiti jeng le koi chom hipoi, kani te kagang te mama ahin, aphungdol a sei dinga chu mi khutna chu kakho chu, kapu kapa sat kho Haibung kho chu kum 30 lang kapoh u chu mi khutna kana koi u tai. Dammo veiset, vangset tona jeh a chu na, hichen chu kathusim u ahin, aban kapa Lian in Elgamhoi abel in, keiho kho mama, keiho sung mama, Lunkhel, keiho bom sung mama kho abel in, kapa kom hin dalha tan tin, kum khat kaum bepi in, Jiribam a kachen kakihou uvin, Lamka kachen kakihou uvin, dalha dingin kahung kihou lha uvin, kahung kit in Assam in kapa kom in hoiten kasei in, ahethem pon, kanu kom in jong kasei in, gal in kapa neo toh jong kakihousah in, kani te, kagang te, ahilou kapa te, kapa neo te toh kihouna chu ahile, Jiribam hile, Lamka hile, hin dalha jeng uvin, ipi le, vangsetna itoh uvin, hiti jeh a mi khutna ipi tal, ipi da kim um dam khatvei dingin hin dalha tauvin, agam mong mong chu atiuvin. Dalha dinga hi kakihoutoh chet uva, CC Pool jon dia hi kakigot lai tah a hi. Kapa hi anom tapon na, ipi agel ham, mi kil hil ana kiti hin tila chu, mi kil hil Karbi Anglong lang idalha a, Lamka lang ho a, eiho bom sung tamna ahilouva, ahile ikithopi thei, ivekai thei tamna hijongle, sum le pai neilouva iti che diu ham. Tia chu Jiribam lang, Lamka lang mong mong chao ding nati mong mong le, Alak lak inei teng leu che nau te ipi le kum khat kum ni um be ta diu te tin, ale ka um be thei tapouvin keiho jong. Ale chikah lah chun, ka kho lhang u, ka kho khel uva gospel singer tua popular mama jeng Hahat Thik kiti nu apa khun, Pa Laldo Tinlal khun, lampi twi kah kisuhto nau ahilou, lou jong ajoh ji in na, doctor mi ve ahin. Akhat ve hi lou lai lah ka chen ahin eikihoupi in, Len, na kho na dalhah uva, na pa Len in, na sopi kho bel ahi ta, na pa in ahin dalhah ding dinmun chu ahi tan, na dalhah diu chu ahi tan, nangin na sei le, ka dalhah diu hin Jiribam ham, CCPur ham in, ka hung kihoutoh tauve, dalha ding ka hung kihoutoh tauve natin. Henge, Churachandpur Lamka le Jiribam a na dalhah diu jong chu thil pha ahi nai, koi chom jong ahipoi, na ga bel diu chu boina um deh pon te, hijongle kilah na nom in, gam anom in, lou mun hon mun anom in, na che nom leu, na dalhah nom jong leu, ol jep le dalha jeng uvin. Na pan jong agam alha ngai jin, aumna khat mi kum sot tah lhatna chu angai ding, na pa da sasa na dalhah leu, hung bei kha hen lang le na kisih ding ahi jeh in. Keiho kho hin be lut phot uvin lang, hung cheng phot uvin lang. Kum khat kum ni na nop phat phat leu, Churachandpur Lamka ka hepoi, Jiribam ka hepoi, na chau thei u ahi. Kum khat kum ni phat ka tep poi, nangho thu thu e, hung lut popo uvin, hung chau popo uvin, eiti a, eiseipeh a, ka pa koma lampi twi kah ana sei jep ma, ka nu koma ana sei jep ma, a in tah a, lou lah a ka che ni tah a hi, kei koma hi, tia chu thu asei phat na ken jong ka kihoutoh uva, Hahat te khu Bungjang chu jon phei ta diu tin, hiche a pat na chun, kum khat kum ni ichen thei tauvam, kihoutoh u tin themkhat kilah thei teng leu, Lamka ham, Jiribam ham, chau tau te ti chu kana sei ahin. Ajeh chu ka ni ka gangte, ka paneo te hon kivilto a, Assam a na chen leu, keiho hung ji um poi a, nang nahung ji le bon, kivilto jiuvin atiuvin na, hiche a chu, hichan chu keiho thusim ahin. Kei lunggel mong mong chu hi a le, Lamka ka che a, condition ka vet dan chu le, eimite dinga, Kukite dinga, khopi khat jong ahin, eipao bou kithona ahin, chujongle, phung sese louva, keiho sung lunghel sung jong atam in abol thei ahilouva, ahile, in mun lou mun ka choh jou lou jong leu, choh louva ga bel na thei ding na, keiho sung kho jong um nante ti a chu, koi ham ba achau ti la, aga chen lut ti la chu, tin in kikhu pai a, building chung pai ding na. Hiche a chu kei focus chu le, Churachandpur Lamka jot lut jeng ding, aboi behseh a le, ka u khat aum in, ka palen cha khat acheng aum in. Ama chu toh kihetto a ga bel a, isopi kho khat bel a, ahi thei louva, ahile, Pa Jalman te ho kho ho bang bel thei jong le bel a, ei kithopi thei thei, ei kithopi a lham bu cha ahi jong le chen a, Lamka a chu chen a khosat len den ding na, igam, eimi tamna, eipao kithona gam ma ahi a chu, lungmong sel a um ding, mi gam a, Assam gam a um um jong khop um tai na, mi gam, mi pao kithona um jong chim a um tai ti hi ka neo vang a, kana gel ahi, ajeh chu mun chom chom Mizoram hoi lang lang ham a, ana va kana hi a chu, mi gam mi go a kana um a, kana experience dan chu, gam le go nei louva um a, ei mi Assam lah a, Kol vai lah a ta um hi, kei jong kana khop mong mong ahi, hiche a chu, Lamka lang kiche le eipao bou kitho ding, eimi tamna pen, bazar kai jong le eimi bou ahin katin ka nu kom in, Lamka in che u tin isopi kho khat toh, in mun lou mun kichoh louna khat toh, bel jeng u hite, ichoh jou jong leu choh tin, ilhun til le koi ham ba na hahsa lou ding, genthei lou ding. Hiche a chu, jon jeng u hite kana ti le, ipi le Bungjang in chomkhat cheng u hitin ve nau te ka kiti uvin, tuchan in Bungjang in ka hung khosa uvin ka hung cheng den tauve. Ipi hile, seithei vang mihem chu generation um ahin, ka nu ka pa khang, ka pa khang a vang ka hethei poi, adalhah jou lou jeh in ka umpi nalai jin. Kei le ka naote ni, pasal te ni, keini generation, keiho ka u chau, keiho pasal thum numei hi khat, ni, thum, numei thum, pasal thum kahi uvin, numei sesin ji anei tan, tu le tu in ka nu ka pa adam in pasal thum ka um uvin, keiho ucha pasal thum khang a hi, ka gel tobang le ka future plan tobang a le Lamka lang hi ka hin jot kai in na, Lamka lang hi chen ding le lung hi plan hi kana gon ahi na ti chu kana sei ahin, ajeh chu, thina di hen lang ipi di jong la na, i tamna, i khopi umna khat na um di chu kei ka lungtup me na, i tamna khat na chu. I sopi khu khat bel di ham ahilou a, ale i kithopi thei jong um in tin. I lhun til le ba kivaicha kigenthei hi di ham mi toh kibang lou di hi ti jong. Ka inkote kom jong ka sei jin, ka inkote ka pa gel chu hile, i chau di le lak lak ni i ngai a, iti kikhosa dam ti hi ana boipi ji hi na. Themkhat ama mi kam thip mi jin a thil a het them thei ji lou mong hi jeh chun. Ka pa te ho vang hi sei phat louvin, ka pa neo te ho vang hi a ching a them ti di tam, lekha jong phabep min a kisim uvin, houlim jong a them uvin, panmun tumun jong a nei ji uvin. Oja teacher ngen, ahilou a la jite jong panmun nei ngen ahin. Chule ka pa Ngamgin thu hi ga kisei le a thipa hi, a chate ni jong a gollhang tan tun, a nu in, a pa bei jou kum 3 kum 4 jouvin, Dimapur in a nu in a sopite Hangsing a upa langin a kipui in a chate a umpi in a khosatpi in dang dalha louvin tun Pathen lungsetna in a chate ni jong gollhang in a chanu jong nurse a jil in Hyderabad na tun a chanu jong chanu chang khat seh a nei chu nurse a chai in nurse a pang tai. Congratulation kipapina jong ka ga thot in, ka pa Ngamgin chanu jong nurse a hi doh ta in, chule ka pa neo, ka pa Samuel chanu jong nurse a pang ta in, tua hi ka pa te la neo pen pa vang hin a chate hi pasal ni a nei in khat a bei in, tu numei khat le pasal ni ham a nei in, na neo cha cha hin a lai in, na neo pen jong hin gol khat nang ki kivop man ahin. Keiho ucha ahile pasal thum numei thum kei ve, numei sesen ji a nei in pasal thum vang tun ka um uve. Tua ka plan tobang ahile, Pathen in pha asa a, Meitei gal ho ahung kichai lang ta a, Lamka le Assam Dimapur kijot matna ho ahung baina le kei plan hi. Keiho ucha generation khang a hi Lamka lang hi ki um thei le ti hi kei gel ahi na, ajeh chu i tamna i khopi khat, i kholang i gam a hi um di hi ka tup me na. Ajeh chu keiho Assam a ka che na thengsel in sei jeng leng government a kona siki jong ka mu kha lou lai, kum 30 val ka chen vang a hi na. Kisei jeng le, in na kit na het diu in thinglhang in na ho ka pan a khu a, chapeh ka kido mai mai jiu hi na ka khu a hi. Ka palen te jong chu thingpeh hausa khat hina chu tin lang va na je ma thingpeh a do mai mai hin na. Kum sot tai chi vang chu. Henge tu dinmun vang Bungjang in ha hat thik Kuki gospel singer popular mama nute khu in tun ka cheng uvin, a kham kham in thing lei kum khat kum ni ka bol uvin thing hung kimat jeh chun langva tin, in chung tin ka kichoh in, thingpeh ka kido in a lhung, a bang thingpeh ka kibeh in, chung langva tin mai mai ka kikhu in ka cheng uvin, tu chan in ka khosa nalai uvin. Ahivang keiho ucha generation khang a vang hi, Lamka lang ka jot diu ham, hoilai i ka ti diu ham vang hi plan khat vang ka nei e, ti chu ka gel ahi. Ajeh chu Assam in kicheng cheng jong le, imacha development jong kimu ji lou ajeh chu government a kona imacha don le kai mu jong kei tehse in ka mu lou jeng hin. Ajeh chu um jong ka um man ji lou, imacha lekha kisuhtup man ji lou, ahi mihem. Aham ham a Manipur address I card jong chu Assam I card na ka kikhel doh ham ham bou hin na. Hicha bank account ho ni kan kihon doh jou beh ma. Hitia company a natong a ka che a ka hung a, lou ka bol, hu ji a ka inkote bang le in langa ka um phat le Saikul Lamka ka che ji a, Lamka ka tina chu ka ni ka gang a cheng in, ka palen chapa, len pen pa, beilou pa, ji le cha nei khat a cheng in, chi chu ka ga phah ji hin na. Chu hin, koi ba chau ti la chu genthei da dam na, ti a chu kei gel a hi, keiho ucha hi, keiho khang a hi, ka dam leu, Lamka lang hi, kijon hen lang kicheng la ti hi ka lungtup vang hi ti thu hin duthusam hin mihem chu kisei thei poi na, Assam a iti chan kichen ding kichen lou ding jong. Chu keima story le keiho pacha khu ka nei u ka dalhah dan thu le ka kison dan thu ka plan ka story chomcha kan sei chu tante ka kipah e next time le, aban le jan seh le chomcha cha real video kan bol ding na. Chu, ka pate thusim ka sei chu chan chu tai na, phatante. Aban le, Ka palen cha, ka sei khel kha, achaina ka sei nom chu, ka palen hin cha, Ku Jangminthang hin, Satkhau hin, Khaihen hin, Jangminhao hin, Slam, Sima hin, Jangminhao beitan, tua hi, Ku Sathau, Khaihen, Ku Hen, Jangminhao, Sima, ka palen chate pasal li adam nalai in, gol, adam nalai in, ni in ji anei in, ni gollhang aum in, keiho ucha pasal thum kahi ve, ji nei ka um pouve, chule, ka pa Samuel in cha khat nei in, numei khat anei na, ka pa Neo in pasal ni numei khat ham anei e. Ale ka pa Ngamgin in pasal ni anei in, numei khat anei e. Hichen chu keiho pa cha thusim ahitai na. Hichen chun nga taute tujan a dingin. A next thing le ka nute lamkai thusim